Kito berapo wong, Kak, waktu yang ngeroyok korban tu? Wong empat, ya. Wong empat. Peran kito ngapo? Iya, ngebok dia pakai tangan kosong. Tangan kosong. Gara-gara apo kau? Iya, gara-gara apo tu? Mereka ngeroyok dia tu? Mela kawan, Bang. Mela kawan. Pasalnya? Bebala. Yo, kan alasan bebala tu kan ado pemicunya, apa pemicunya? Dak tahu, itu masalah Yudi, Pak, bukan masalah aku, Pak. Kau melok-melok be. Apa kau nangis? Nyesel, Pak. Nyesel, eh? Lah pernah tebuang belum sebelumnya? Belum, Pak. Belum. Kau berapa kali ini mukul korban? Dua kali, Pak. Dua kali. Di bagian apa kau pukul? Belakang, Pak. Di belakang? Bagian belakang. Oh, kau diajak teman saja ya? Iya. Tak tahu mau, Pak. Oh, masalahnya kau nggak tahu? Tak tahu, Pak. Barang korban ada yang diambil? Tidak tahu saya, Pak. Nggak tahu. Kenal dengan korban? Tidak kenal, Pak. Tidak kenal. Sehari-hari apa gawe? Jaga parkir, Pak. Jaga parkir. Di? Di 14 Ilir, Pak. 14 Ilir. Biasa jago parkir. Bambang. Bambang. Bang, kau diaman kapan, Bang? Semalam, Pak. Semalam, jam berapa? Jam 10.30, Pak. 10.30. Di mano? Ngapo kau nangis? Bang, sedih ngapo? Cewek aku, Pak. Oh, cewek kau, bukan bini kau, eh? Nah, kejadian itu kapan? Lah lamo apo idak? Lah lamo, Pak. Lah lamo. Kapan? Lah lamo yo? Sebulan yang lalu, 2 bulan yang lalu? 6 bulan, Pak. 6 bulan yang lalu. Sembilan. Ah? 9 bulan. 9 bulan yang lalu. Ngapo olehnyo, Bang? Tidak tahu aku. Kau melok-melokan itu? Tidak tahu aku. Aku kan dari aku itu, Pak, wakil itu, Pak. Kawan kau? Iya, Pak. Nah, kawan kau ada masalah sama korban? Iya, Pak. Nah, terus kau diajaknya di mana? Kami lagi duduk-duduk, nyingok dia bebala. Duduk di mana itu? Duduk di mana, Bang? Duduk di pelantung Binci. Ah, terus? Nah, terus, Kak, aku melok-melok sama dia. Melok-melok, diajaknya ke arah mana? Korban tuh ada di mana posisinya? Di Lorong Pasar. Lorong Pasar, kamu datangi? Iya, Pak. Kau ngebok berapa kali? Dua kali, Pak. Bagian mano? Belakang, Pak. Belakang. Korban kau tahu dak cacat? Tahu, Pak. Tahu. Korban cacat. Ya. Tahu, Pak. Ah, terus dari situ kau ke mano lari? Di Palembang itu, Pak. Di Palembang tu lah? Iya. Tidak kabur tidak kau? Tidak. Kawan kau lah ketangkap galo? Baru sikok. Sikok. Baru kami lah. Oh. Berapa umur kau? Ini 35. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.